Embazê ma ercayê, merheba şima rê. Eyro têver ameyişê mi semedê kongre wa. Ma Diyarbekir ra eyro amey, tewlê kongreyê Dezapare bî. Ma wazenê eyro tîya ra pey şarê ma hîçî bêro xo ser. Heya enka bindestîyêka pîle ma ramite, mîyanê enî 100 serrî de şarê ma zehf bî vîla. Tîya ra bajo ma wazenê en şarê ma mîyanê dorê Dezaparî de wa arê bê. Bi fikrê ma, bi her hawayî. Heya enka ma sîyaset de her gu neferêk ma cayêk de bî. Labelê ma wazenê tîya ra bajo dorê Dezaparî ma bigîrin, ma dawê xo pîl kerin, ma dawê xo tîya îlan kerda. Ma wazenê bi şarî dir ma bêrin verar. Serkewtiş şarê xo rê wazena, serkewtiş ziwanê xo rê wazena, serkewtiş ma rê bo înşallah.